Terima kasih. Kalau tidak salah, hadis, ya, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Barang siapa menyerupakan dirinya dengan satu-satu kaum, maka orang itu ternyata sebahagian daripada kaum tersebut. Ini yang pertama sekali, masalah akidah. Iktikeuet. Awaknyan iktikeuet Tuhan lhèe, ada Tuhan Ibu, Tuhan Bapa, dan Tuhan Anak. Itu nyang lagèe nyan cit. Na gama-gama nyan di rumoh teuh. Na palang-palang salib di rumoh teuh. Nyan kalau di akidah yang mengarah menyerupakan diri dengan orang kafir, itu minhum. Nyan na saboh masalah. Na beuet masalah. Na lam kitab Masailal Muhtadi li Ikhwanil Mubtadi Jawi. Haram memakai tali leher dan cupiu. Itu kalau berpedoman kepada hadis, hadis tadi. Karena yang namanya kitab kecil, kalau ditulis ayat dan hadis, nggak jadi kecil, jadi kitab besar nanti. Itu kan diajar di permulaan, di rumah-rumah, sambil belajar Al-Quran, belajar akidah. Pada awal-awal, tali leher dasi, cupiu topi yang ada pet di depannya. Setelah dibuat satu pengkajian, dicari akar dan sumbernya pendapat tersebut. Rupanya kembali kepada man tasyabbaha biqaumin. Tali leher awak Kristen na tom neukalon, nyang na palang salib bak ujong. Nah, hana kalon, oh, woe teuk buka bak Facebook, bak YouTube. Ada kalung, tapi di ujungnya ada palang salib. Itu tali leher, bukan dasi. Maka ka keuh kafé awak anggota DPR pakai dasi mandum. Cuma kamoe bak MPU, jas tanpa dasi nyang meunan geutuléh. Jadi bèk karu ureueng teuk, meunyoe kamoe bak MPU pih pakai dasi, ka tali leher dan cupiu teuk. Jadi nyan keunan. Jadi menyerupai tentang akidah, sama pakaian dengan orang kafir yang mengarah kepada menyerupai tentang akidah. Cupiu, soe na udép bak jameun Belanda? Na mantong? Tupi kontelir. Kontelir setingkat gubernur. Na pet ukeue paneuk, na pet u likot panyang. Tupi jih bulat. Pet kon keu likot mantong, geugeuniréng na. Geugeuniréng leubeh paneuk, ukeue paneuk bacut, likot panyang. Itu karena di saat masa kompeni Belanda, asai ka thok pakaian nyan awaknyan. Jinoe, watèe na ureueng seuôn tupi pet. Gobnyan ban geuwoe seumayang inoe di Meuseujid Raya Banda Aceh. Kareuna geumè honda, bèk keunong uroe bak muka geuh. Na teujalok teuh keu kafé. Meunyoe hana, hana masalah. Cuma bèk watèe geuseuôn pet ukeue teuk, oh, sujud ka ateueh pet kan. Hana jak tho ateueh sajadah. Jadi, tasyabuh dengan satu kaum baru dikira kita golongan tersebut kalau membawaki kepada akidah. Meunyoe han ban saboh nyan, meukawen ngon awak gob kan meukawen cit, cuma meunurot droe. Peugöt khanduri, pesta perkawinan aneuk, i gob pih na, i tanyoe pih na cit. Watèe hal-hal kegembiraan, afrah, walaim, walimah, kenduri karena kegembiraan. Ka meuthon geumeukawen hana aneuk, bah na aneuk, geusie kaméng saboh. Peue nyan nan ilèe bèk taboh nan tanyoe. Khanduri. Nyan man tasyabbaha biqaumin cit. Mudah-mudahan hana trok keunan. Ada garisnya. Meunyoe almarhum Abon di Mesir Raya geupusakakan surah keupada geutanyoe, teuh nyang geukheun tasyabbuh bihaitsu la yatamayyazu likulli ahadin. Sekiranya seorang memandang, padahai nyan inong, kana isôk iluweue ureuëng agam, ôk paneuk, subang hana, boh dada hana, ka tinggai bak boh punggong, hana ék ateueh dada, dijak langkah teugab lagée ureuëng agam. Soe nyang kalon? Agam, hai. Agam. Agam. Nyan baru tasyabbuh. Nyoe isôk ilu panyang, longgar, pakai hijab, pakai niqab lom. Langkah-langkah ureuëng inong, peue feminin ni keunan. Beujeuet hai basa nyan krek-krek. Hana masalah. Jadi, agak mengarah kepada bentuk laki-laki, dia berpakaian laki-laki, baru haram. Tapi meunyoe mantong langkah ureuëng inong, siluweue raya pha, lôt talop meudua droe ureuëng lam pha iluweue jih, hana masalah. Demikian.